say, but when the magic died, you were looking for the one on the rise. Pick me up and show me you're behind, and now you only want a piece of my life. I'm doing fine without you in my life. I'm doing fine without you in my life. Gracias a NQN llegamos hasta el fin del mundo. Aquí en Parque Nacional Copahue, en Cabiahue, nos encontramos aquí en donde se hace toda la preparación para ir a la Antártida con Diego, el jefe justamente de este grupo de preparación para la Antártida. Jefe Diego, ¿cómo estás? Muy bien. Me gusta decirte jefe porque tenés cara de jefe, tenés cara de grosso. Diego, contame, ¿de qué se trata toda esta expedición que hacen aquí? Bueno, la preparación en realidad. Bueno, es parte de la preparación, como bien dijiste, para que la gente pueda desplegar en la Antártida y pasarla de la mejor forma y cumplir con las tareas asignadas el continente blanco, en las bases antárticas argentinas, las 7 bases antárticas. Todo lo que tiene que ver, por supuesto, con supervivencia en la nieve, cuevas en el hielo. ¿Iglú eso también aprenden a hacer? Sí, por supuesto. Parte dentro de la supervivencia que puede llegar al hombre estar sometido, el iglú, la cueva de nieve son partes fundamentales para que pueda pasar una noche, un tiempo dentro de ella y sobrevivir. Nosotros ahora nos vamos a meter en una cueva de nieve, pero acá eventualmente, si nos quedáramos atrapados aquí en la intemperie, podríamos sobrevivir dentro de una cueva de nieve. Sí, por supuesto, estarías mucho mejor que afuera. Si hay viento afuera, adentro estarías en 0 grados y afuera daría menos. ¿0 grados hacen siempre adentro? Y es la temperatura que tiene la nieve. Sí, y un poco más, inclusive por el calor corporal y demás. Va aumentando. Sí. Bueno, entonces, Diego, quiero que vos guíes esta expedición que vamos a hacer con Ponele Onda. Nos vamos a meter con Ponele Onda dentro de la cueva. ¿Te sigo, Diego? ¿Cuál querés? La que vos me digas, Diego. Hay 5 cuevas. Hay 5 cuevas. Vamos a esta, dale, vamos a esta. Sí, yo te sigo. Yo te sigo. Dame un teléfono con flash. Ahí está, mirá. Ahí está, ya lo bloqueé, mirá. Con guante y todo. Diego lleva la iluminación, yo voy atrás de Diego. Normalmente las entradas se hacen cortando el viento, por eso tiene esta forma, ¿no? Perfecto, para que uno pueda... Exactamente. Muy bien. ¿Entendiste, Jorge? Hay que arrastrarse, a ver si vos podés, porque el conductor... A ver si entra los gordos. A ver, 3, 2, 1. Vos venís grabando. ¡Ah, esto está buenísimo! Desde el año 1949 que se hacen los entrenamientos para la Antártida aquí en Cabiahue, y desde el año 1949 nunca se hizo una nota adentro de una de estas cuevas de nieve. Diego, un placer estar acá. Bueno, me alegro que te guste que estés acá dentro de la cueva de nieve. Contanos un poco, se va a empañar un poco la cámara porque obviamente empieza a condensar esto, empieza a levantar temperatura como comentábamos antes. ¿Qué dimensiones tiene una cueva de nieve? Bueno, eso depende de cuántas personas van a dormir, ¿no? Se calcula 1,80 m por 40 por persona, por 40 centímetros. No se puede perder que el hombre esté muy alejado uno de otros porque la idea es que... Exactamente, sí, que estén juntos. Y el techo siempre tiene que quedar bien liso para que no condense y caiga el agua como... Claro, exactamente. Todavía esta cueva no está terminada. El que la tiene que terminar La tiene que terminar es el caballero acá. Buenas tardes, ¿cómo anda? ¿Cómo va? Bien, si pueden me van analizando el techo, por favor. Me hacen la nota. ¿Qué hace la cueva a medida de su cuerpo, cierto? Tomamos una referencia, tenemos que caber 5 acá en realidad. Y hemos tomado más o menos, yo la he ido midiendo con mi cuerpo. Tiene 1,80 m, 2 metros aproximadamente en esta zona. Y 1 metro en altura más o menos, aproximadamente. Ponle que tenés que meter 5 como yo, haces como de 3x3, una cosa así. Mirá qué lindo. Así que tiene que... Bueno, Diego, esta experiencia, ¿la puede hacer cualquier persona que quiera ir a la Antártida o tiene que hacer un proceso, tiene que estar por medio del ejército? ¿Cómo se llega para poder hacer este tipo de experiencia? No, bueno, la misión nuestra es preparar a la gente que va a ir a la Antártida, ¿sí? Nosotros pertenecemos al Comando Conjunto Antártico, preparamos gente de las 3 fuerzas,
armadas, ¿sí? Personal de ejército, Fuerza Aérea y de la Armada de la República Argentina, y a su vez tenemos a los maestros que van a la base Esperanza, que funciona una escuela, tenemos a los científicos. Nuestra misión en la Antártida es de sostén logístico a la ciencia, ¿no? El apoyo a la ciencia que se hace en la Antártida, en las 7 bases argentinas en la Antártida. ¿Cómo es? ¿Cómo? Claro. Bien, perfecto, vamos a hacer así. Bueno, yo ahora digo acá desde la Antártida en Cabiahue y pongo acá y nosotros decimos ponele onda. Desde la Antártida en Cabiahue, ponele onda, gritamos todo y saludamos a la ¿Todo cámara. enterrar en la nieve? Sí, tranquilo. Dale, bueno. Perfecto. Bueno, como ya te decía, se puede empañar el vidrio. Ya lo dije 3 veces, Jorge, se puede empañar el vidrio, pero se puede empañar el vidrio. Mostrame, Jorge, hacemos una panorámica de cómo está el equipo en este momento, porque claro, la cueva es chica. Ahí está Sandra, que es la que siempre nos saca fuera de foco. Perfecto. Ahí está Jorge grabando acostado. Y May está desde el otro lado haciendo la cobertura. Ahora vas para el otro lado, perfecto. Vuelve. La luz se mueve porque está pegada arriba de la cámara, porque son los recursos que tenemos con ponerle onda. Y allá está May desde las redes cubriendo y haciendo nosotros videos con el teléfono que nos prestó justamente Cristian. Abrazo enorme de NQN porque nos quedamos sin batería. Bien, entonces, desde la Antártida Argentina, pero aquí en Cabiahue, a la cuenta de 3, 3, 2, 1. ¡Ponele onda! They call me a crybaby, crybaby. Can't keep tears out my eyes, baby. Crybaby, crybaby. On and on and on and They on. call me a crybaby, why, baby? Can't keep tears out my eyes, baby. Crybaby, crybaby. On and on and on and on. I'm not complaining. Gracias NQN Turismo. A ustedes por estar acá. Gracias Pablito Hotel Ignia Cabiahue, el mejor alojamiento aquí en la región. Un gusto recibirlo como siempre. El placer es nuestro de estar acá, de que nos inviten. Y para todos ustedes, esto fue la expedición Antártida aquí en Cabiahue. ¿En dónde? ¡Ponele onda! They call me a crybaby, why, baby? Can't keep tears out my eyes, baby. Crybaby, crybaby. Oh, they call me a crybaby, why, baby? Can't keep tears out my eyes, baby. Crybaby, crybaby. On and on. Teneme el chivo, Cristian. Bueno, ahí está. bueno, Bien. puta. Estamos. Nunca un Teletubby. Tubi. La puta madre. Aplicamos, nos cuidamos a todos nuestros clientes. ¡Qué frío! Todos los periodistas. Yo te cuido, mi amor, vos sos mi gordito. Gracias, mi vida. ¿Están agarraditos, muchachos? ¿Arranco del piso? Arrancame esta. Sí. Bueno, de ahí, del chiquito ese. Dale. Voy, pelotudito. Dale. Hicimos una parada técnica en este gran viaje. Hicimos una parada técnica en este gran. Mirá cómo llego, aquella es mi moto. Aquella es mi moto, teneme esto. Fíjate lo congelado que está. ¡Ay, se pasó! ¡Se pasó! Yo estaba deseando que se parra. Y bueno, para que la gente... Esto, si pasean conmigo, se los doy. ¿Pablito? Bien ahí. Después nos escriben en la página, ¿cómo chupan ustedes? Crybaby.